Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mani karonyo Homsul Cingire Sibat baru. Sekarang hari ini atau dinaki Arab anak acara Cingire akan berkembang biak, yaitu kita akan melaksanakan ritual seperti ya yang pernah ada, yaitu membuat film, membuat video buat kalian-kalian yang sedang galau, yang sedang risau, yang sedang ya ora karuan lah pikirannya kayak gitu aja. Kelalen dipantengin terus ya Cingire ya Cingire. Nah, siki nyon akeh ora dhewekan, Bro. Siki akeh wong, pirang-pirang. Nah, bersama Mas Drone alias Mas Bruno Woyo. Mas Bruno Woyo dan bersama sang grenggeng ya Anis si player. Yes, oke. Ternyata hari ini dia cantik juga, guys. Aku jadi ramu hari ini dari dulu. Oh iya, betul sekali, karena hari ini kita akan membuat film bersama sang Anis dan kita mampir sejenak ya sambil gekol tuku rem-rem arem-arem dileboni lontong merem-merem. Oh ditempel kayak gini. Oke kita lanjut lagi. Oke guys, wis tekan nang lokasi pembuatan film di daerah Wonosobo atau ya bersama masih tetap sang piloters Woyo. Ya udah, sekarang kita bersama Kukurunyuk dan dia keleh banget ya. Kalau kameramu sing kuras. Orang kita membelakangi kamera ya. Membelakangi cahaya itu. Jadi kita di sini game prepare gisit sampai tekan ngopi-ngopi gisit karo udut karo ya ngeranyem lah bersama Mas siapa Mas Eko. Oh Eko kayaknya pemandangannya cukup menyenangkan untuk memanjakan mata kita. Jajanan khas Dieng yaitu Wonosobo apa ya? Carica ya. Jaga gue kayak Carica. merek gue dong. Carica. Rasanya gimana? Enak banget. Tadi gurih. Pokoknya mantep luar biasa. Kecut kelekmu. Kayak baik. Ya kayak baik kok kari siap-siap visit untuk nalat. Karo ganti custom. Kostum. Langsung kita memainkan peran. Nah, kayak para kru sing terlibat dalam pembuatan film Cingire di daerah Wonosobo lagi pada ya ganyem sit, Arab sit, karo udut ngopi, nakane juga na warung ora ado-ado kae ya. Bro, syutingnya nang ladang kebun teh, mencari lokasi baru ya, suasana baru lah. Pegunungan coy, masih asri. Yakin geng umpet-umpetan ora kemenangan. Bro, kayak bocah bolang. Mana dalan ang? Kita menuju lokasi pertama.
syuting di Wonosobo ya, di kebun teh. Itu kru-krunya masih banyak di belakang. Nah kayak gini wis tekan kana ini beledas terabas malah kayaknya. Keren coy, keren. Pemandangannya sungguh menakjubkan, subhanallah. Oke. Para bakal kemeringet apa sih? Pemandangannya coy. Para pemain apa bu? Stickers akhirnya bisa jalan-jalan masuk. Mana oh ya itu belakangmu siapa? Yang baik. Oh baik. Sing ngerti wong kiye nang tiang-tiang Arab dihubungi langsung. Wis bahasa niku nang tiang maksudnya apa? Kan men kowe ngomong tak kayak gue, aku memancing. Kan diartikan itu kalimatnya Mas tapi Oke guys, kita mulai take pertama bersama Om Sul Sifat Baru dan bersama Kurni Sayang Aku dan bersama Pak Kicrik kameramen. Sini kamu, Oke. Lokasi pertama guys, take pertama aku. Kita akan buat film ya, buat baper-baperan sedikit kayak gitu. Oke, cukuplah kan. Kita syuting lari-lari di pagi hari bersama Mbah siapa ini? Mbah Sinten iki nggih. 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 Apa? Berarti nyokan ngisor ya. Beb, kita mau kemana? Hah? Apa? Lari-lari sama siapa? Oh iya deh. Kita di mana Beb? Oh iya, kita lagi pembuatan film ya. Ya. Oke. Kita rehat sejenak. Masih bersama pemain, kameramen, dan Mas asli Wonosobo. Tag kedua yaitu Todos. Dia berperan sebagai lihat sendiri. Balik maning, karena
Dut jemur kuat mana-mana. Mekor aduh. Iya, benar mur gini. Melorot ya whisky ya.